Yoqlovchi, nishitib o'zingizga xizmatingizni qo'llanuvchi, hatto sotib oluvchi shiarga yoki internet, sotsial ijtimoiy shiltarlarni qo'llanib, nishaytirib ayrisha endi bizning o'z sodda maqsadimizda bor, milliy idealarimizda xalqimizni birlashtirgan do'stlar tabira ham boshqalar. Onun tüp uyushtiruvchisi Moskva Tatarlar shtabi deb atalgan, so'nggi 2 yilda nindir bir g'ajab darajada vulkan gibi kelib chiqqan yangi og'am, Allohga shukr o'tiribmiz, rahmat. Ham endi bugungi tüp temalar treningda internetda ham ijtimoiy shiltarlarda PR, anlar bloglarda ham bitlarda, turkumlarda narsa yozirga, uchinchisi kontent plani, ya'ni narsa bilan, nima maqsad bilan oshib jibargan. Что побудило нас собрать такой вечер, да? Один месяц назад, мы собрали в Казани первый раз всех блогеров, больших блогеров, у которых там по 200 тысяч, у нас было где-то около 20 человек, вот Татар Малай, Казак Музык, все их знаете, вот мы их всех собрали, значит, и потом очень хороший вечер у нас был, результативный, полезный, и у нас сразу прибавились подписчики, и вот мы каждый, значит, месяц, каждые 2 месяца мы проводим, значит, мониторим все это. У нас есть активисты, кто-то занимается косметикой, кто-то. Мы говорим сейчас о наших активистах. Активистов, которых мы собрали 4 года назад. 4 года назад мы вроде так уж шутя, вот, может быть, когда-нибудь через 10 лет там будет у нас 1 миллион подписчиков, да? Это казалось нам как на уровне там шутки, анекдоты как-то вот. И вот эти 4 года мы проводили постоянно тренинги с нашим вот узким прудом, с нашим активом. Надеемся на, значит, у нас вот фильмы, вчера 260 фильмов пока, да, но отзывов мало, тоже очень просили бы вас, чтобы отзывов было побольше, значит, вот. Поэтому мы шунда иш без Москвы, шунда иш белән шөгыльләнәбез инде вот. Бүгін меня пригласили на телекомпанию ГДРК, меня выступил утром Хораматозма. Специалисты дали высокую оценку. Да? Ладно, такой экспромт у нас был, да. Вот. Анонсы, значит, какие новости? На той неделе мы провели год Ахтамзяну, самый наш знаменитый земляк из Нижнекамска, кстати, да. Вот он самый знаменитый, самый именитый земляк в России татарин, он оказался из нашего Каидлов Нижнекамска, да, Ахтамзян. Кайбер социаль шилтәрләргә без теге соңарак килеп кердек, кайберләренә вакытында кердек, төрлечә, әйме. Без менә сайтны булдырган вакытта әле күп кенә кагаз газетларның сайтлары юк иде. Аннары килеп чыкты социаль шилтәрләр, аннары килеп чыкты мобиль җайланмалар. Һәм менә шу деформация бик тиз бара. Менә булар барысы да ниндидер бер 10 ел эчендә генә барлыкка килгән эшләр. Шамалыйсыздыр, ВКонтакте инде группаларда, төркемнәрдә ВКонтакте халык саны бик артмый. Ә менә Инстаграмда артуга таба бара. Мин аны үзем өчен ничегрәк дип күзаллыйм. Хәзер Инстаграмга килә менә безнең әни яшьләрендәге кешеләр дип образлы рәвештә әйтәм инде мин алар. Мәсәлән, кем ул минем әни яшьтәге кешеләр? Минем әниләр, алар менә шундый кагаз газетлар укыганнар башта, шулай бит. Аннары ул газетларның сайтлары барлыкка килде. Ул кешеләрнең күбесе компьютер алып, сайтка кирип утырмады инде, шулай бит. Алар аннан курыктылар. Интернетка кирү дигән әйбер, мәсәлән, минем әни өчен бик куркыныч әйбер иде. Ә бүгенге көндә ул нашы телефон аша кыярларны шушы дарудан ничек даваларга дип җыя да, һәм аңа җавап чыга. Аңа әйтсәң, әни син моны интернеттан таптың дип әйтсәң, ул куркып калырга мөмкин, үзе дә үзеннән үзе. Шуңа күрә менә шушы кешеләр, алар бик каты кирделәр менә шушы интернет мәйданга. Һәм алар ничек килеп кирде? Алар әлбәттә Татарстан яшьләрен укыйм дип тә кирмәделәр, анда ватаным Татарстан, анда Акшарла укыйм дип тә кирмәделәр. Алар кирделәр, минем уйлавымча әлбәттә, 2 җайланма аркасында. Беренчесе WhatsApp. WhatsApp бөтен кешегә кирәк. WhatsAppсыз син бүген бернинди дә эшеңне башкара алмыйсың. Әти-әниләребездә бөтенсе шунда. Икенчесе Instagram. Instagram ни өчен? Оныкларының фотоларын җибәреп торыр өчен. Менә дәвани күрдеңме синең оныкларың? Яки аны Instagram'dan карыйлар, яки WhatsApp'tan. Менә шушы 2 приложение аркасында бик күп трафик кирде интернетка, татар трафиги. Һәм бу артуга таба бара. Шуңа күрә бүгенге очрашуда шунысы белән вакытлы дип уйлыйм мин, урынлы менә шушы кешеләрне безгә инде каршы алырга кирәктер. Шушы яңа кешеләрне, шушы яңа трафикны. Инде социаль шилтәрләр турында сөйләгәндә, әлбәттә, менә Гамил абый әйтте, һәрбер социаль шилтәрнең үзенең төсмере бар.
Hemen stereotipları da var nedir? Mene Facebook'ta akıllı kişiler oturadı. Anda Instagram'da aytik, monar elegerek Instagram nişik barlıkta kildi. Anda üzüne sıklanışı kızlar köbrek oturadı diyen fikir bilen. Alar nasıl aytırıp üzlerin fotoğa şıraylar, ürünlerini şabartıp, nerse aşıyorlar, şularını şıraylar idi. Anda Одноклассники da indi biraz artta kalan kişiler otura şekilli uzalgana. Hem bugünkü günde mene bu stereotiplar alar biraz buna yuğala bara şekilli. Mesela Levi Pleron Instagram'da otura. Bizden olarak kişi Robert Minolin hazır bilmem onun kitapları şiir mi yok mu? Onun bütün şiirleri başta Instagram'da şiir. Siz taraf barasız şulay bir. Yani men şu anda biznes vakilleri de otura Instagram'da aytik. Men mesela yirdim Tatarstan rayonları boyunca Tatmedia grupasına kirgen gazetelerin, devletli gazetlerinin Instagram'larını qarab bildi. Tekşirib. Hem гадәттә Instagram'ны ничек кулланалар? Ниндидер мәгълүмат бирү өчен генә. Анда бүгенге һава торышы, башкасы фәсмәтән информирование, режим информирование. Instagram һәм гомумән социаль ширкәтләр ул эмоция өлкәсе. Анда кеше хәбәр алыр өчен тормый, ниндидер хисләр алыр өчен керә. Һәм кешене әгәр караса, аның бит инде менә хис өлкәсе бар һәм рациональ өлкә бар. Хис өлкәсе һәр вакытта да көчлерәк. Кешене рациональ өлкә комментарий язырга этәрми. Кешене этәрә комментарий язырга ниндидер менә хисси өлкәсе. Шуңа күрә дә менә шушы Instagramнарны кулланырга кирәк безгә хис ягыннан. Ул хис булырга мөмкин төрле. Уңай да, тискәре дә, шатлану хисе, юмор хисе, кызгану хисе. Мәсәлән, кемдәдер пожар булган, акча җыешабыз. Бик күп лайклар, бик күп комментарийлар җыела, чөнки кешенең хисенә бәрә. Бүген ГАИ рейд башлады дигән яңалык, кыш көне эленгән, ә фотода мая һәм алмагачлар шәшеп ята. Команда 15 кеше моны сүтеп җыйган. Сез район газетасы ярты елга артта калып барасыз, нинди фотография инде бу дип. Һәм булар инде әлбәттә бераз гына уңайсызландылар, кызардылар. Мен әйтәм, шатланыгыз, сезгә мен әйтәм 15 кеше комментарий язган. Ягъни сезгә менә Гамил әбей әйткәнчә ниндидер хейтерлар, алар шулай ук безнең файдага эшлиләр, хейтерлар. Без әле менә матбугат рудроны башлаган вакытта ниндидер махсус хата җибәргән очраклар да бар. Хәреф хатасы җибәрәсең, хәреф хатасына бәйләнеп китеп, кеше үзен акыллы күрсәтергә тырыша, комментарий язучы. Һәм шулай итә, ниндидер бәхәс кузгалып китә. Без компанияләрне продвигать итәбез. Личный брендларны да җитәкчеләрне дә продвигать итәбез. Исемнәрен әйтмим, потому что договорда язылган әйтергә ярамый ди. Бу өлкә, бу тулы бизнес. Кемдер керә Instagramга үткәрә бер сәгать вакытын, аларның фотоларын карап, аларга лайклар куеп, комментарийлар язырга может. Кемдер шул ук вакытта акча түләп, Instagramдан 100 мең эшли, 150 мең эшли, компанияләр бар. Казанда хәтта миллион оборот ясаган компанияләр да бар, фақат Instagram аша. Бөтенләй сөкиләнә, бөтен инструментлар бар. Шуңа күрә, әгәр дә сезгә кызык булса, аерым миңа директка яза аласыз, инструментларны беләсез килсә. Теләге булган кеше бөтенләй сөйлә эшли ала. Контактта кеше саны үсми дисә дә, бу төп показатель түгел. Сатасы килгән кешегә кемдер контактта превосходно эшләгән эшләгән. Башындагылар бар, руллар, пицца сатучылар, бар иде направлениялар, синең напарга кирәк. Кемдер контактта эшләгән. Кемдер Instagramга кертеп тормый. Кемдер Instagramда эшли, контактларны ябып инде. Кемдер Facebookта гына эшли. Но продвигация өчен һәм тизрәк үсеш өчен иң яхшы площадка Instagram. Бүген сөйләгән. Тагы кайсы моментлар аңлашылмады. Бунда аерым бер кешеләр бар, Instagramга чига снобизм аша кала, Facebookта гына кала. Вообще Facebookта нәзбез акча эшләп буламы? Facebookта акча эшләп була, монда продвигация бик кыйбат. Instagramda 15 мең тотып, 150 мең эшләп булса, Facebookта 50 мең тотып, 60 мең эшләп булса. Конверсия булырга кирәк. Рентабельность. То есть окупается 50 мең, 10 мең плюста баласы. Instagramda яхшырак бара пока. Яндекс Google'да баратырга реклама хәзер артты бәяләре. Instagram'ga бәяне арттыра, җыен хлам төшеп кала инде. Әгәр Instagram бәяләрен шул уровеньда булса, бер ярты ел конверсия авыррак булачак. Instagram'da но конкуренция решает все равно. Нинди аккаунтлар бармы безнең аша. То есть бар аккаунтлар үзләре прям пахают дип. Үзләре эшлиләр, еще реклама акча таралар 100 мең, миллион получают. А есть аккаунты, которые тоже 100 тысяч платят за рекламу, но ничего не делают. То есть, конечно, конверсия там 50%, 60% хәзрәк, но у них есть, но маленький процент. Шакра, әгәр продвигация итәргә алынгансыз икән, мин бөтен кешегә әйтә торган сүзем эшләгез. Эшләмисез икән, почти даже ничего. Instagram өчен нинди сервисларын тәкъдим итәр идегез? Нинди продвигация итәргәме? Без миллион сервислар, анда директка килгән,
это самая больная тема, наверное. Бежин рассылкаларға ышанып, действительно вообще көшірмейміз. Чөнки, во-первых, біріншіден, анары вообще шуңызды оқшасыз қоларға можете, это в лучшем случае. Ең нашар очракта, әлләнинди чатларға сізні кіртіп жіберіп, әлләнинди списокларда потом өзіңізді табырға можете. И еще самый худший их будет исчезание. Я на сегодняшний день являюсь экспертом в области Инстаграм, который может сложный термин, который используется в этом Инстаграме, перевести на нормальный русский язык и немножко на татарский язык. Ну а это, соответственно, представитель блогерской среды, блогер. Да, я блогер, и много вопросов задают, как же стать блогером, как популяризироваться, как взаимодействовать с блогерами, как найти хорошего блогера, чтобы подать рекламу у него и так далее. Да? И для начала давайте вообще разберем, что же такое Инстаграм. Да, здесь уже наши друзья, коллеги, да, уже небольшую шифровку дали, да, что такое Инстаграм. Вкратце, да, определение. Изначально это было просто интернет-приложение, которое позволяет обмениться фотографиями. В дальнейшем это переросло в глобальную социальную сеть. Для рекламодателей, например, это очень выгодно использовать сам Инстаграм для продвижения своего товара. Для продвижения также активно используются, в частности, блогерами, так называемый giveaway. Это когда коалиция подписчиков Инстаграм скидываются на ценные подарки, назовем так простым языком, да? На айфоны, на мерседесы, на чего только там нет среди этих подарков. Sözünü reklamlar koysa dilde varasın. Rus tilinde, Türk tilinde, Tatar tilinde. Kukfesinde Tatar dilinde yutan. Kuktovi. 1%, 100%. Öylelikler, kızlar, anı bilese sizden başkalarında işler bile özümüzün Tatar diline kuşuru hakkında söz var. Bunda yılının da tip sebebi şuşunda. Bilmedim onu. Anda biz gül tatarlardan oturmuyorlar, anda biz Ruslar da var, İngiliz dilinde de oturmuyorlar. На сегодняшний день Рус tilinde более 100% информации была. Давайте перейдем к тому, как же выбрать блогера, стоит ли у него там просить рекламу, рекламодателя, да? Как определить, качественная ли у него аудитория или нет. То есть самое важное, нам нужно определить его целевую аудиторию. Если вы, как рекламодатель, продаете, например, памперсы, да, вам нужна, понятное дело, мамочка в декрете, которая будет рекламировать ваш товар. Вы заходите к ней, и, к блогеру, то есть вы же видите, сколько у человека подписчиков, да, вы заходите к этому человеку и проверяете последние 10-15 постов, о чем пишет этот блогер. Если он пишет о материнстве, о воспитании детей, то, скорее всего, это мама-блогер, это ваша целевая аудитория, его подписчики. Target bu tügel yöneltilgen reklama target bulgan şanda geografiyası yaşı anlayışınızı boyunca tügel reklamını küllep tügel kişiye adresat bulan. Dürüst aytdimi? Mana sen konfet, senin balaların necha? Ko'p. Familiya aniq tabar. Siz aytdingiz. Мен мәсәлән нәрсәдер уйната башласам, миңа күпме жәл түгел. Мин 1-2 меңлек әйбер жәл түгел, 1-3 меңлек. Әмма инде мин 50 меңлек әйбер уйната алмыйм, шулай бит. Монда менә 100 кеше бергә 5-1 мең, 1 меңме җыелышалар да зур әйбер уйнаталар. Машиналарга хәтта уйнаталар мөмкиннәр, айфоннар. Менә шуңа күрә эффекты да зуррак инде. Ягъни җыелып нәрсәдер уйнату асылында шулай. Аннары безнең компания татар артистлары белән гифлар үткәрү белән шөгыльләнә. Бу уникальный сегмент һәм гифларда бик була торгайса, бар гифлар файда кидә 150 мең подписчик, 2 атнада. Или он көндә 150 мең подписчик. А бар гифлар 2 атнада там 6-7 мең подписчик килә торган. Шунысында әлбәттә инде андый теге 400 мең түләп Инстаграмны үстерә торган кешеләр рәтенә кертмим. 100 мең минем максат түгел. Шулай ук миңа теге айрым донор ниләр дә кирәкми. Минем бар тик үз йөзем театр продукциясына зыян китерми торган бөтен чараларны без реклама ясый алабыз. Мондай очракта әлбәттә инде безгә түләү буенча бөтен икенче договорны система түләргә кирәк була. Ә мин моның бер җайлы ягын таптым. Мәсәлән, миңа шәшәк кибет әйтә 8 март алдыннан безнең шәшәгебезне тотып фотога төшегез. Мин аларга әйтәм, беренче чиратта минем тамашачыларым бар татарлар гына һәм минем астындагы комментарий сезгә мактау сүз ул татарча гына булачак. Әлбәттә инде ул шундый рекламодательдән бар тик кешесе генә ризалаша һәм алар Аллага шөкер минем бүгенге көндә аерылыгысыз дусларым. Шушы шәшәкне тотам да инде мин кирегез тартып алыгыз дип язмыйсың, аның әлбәттә үзенә күрә бер тамашачыларны җәлеп итәр өчен историясе кирәк була инде. Мәсәлән, миңа бер көнне килделәр
Türlü aşıtırgan eyberlerden bukit yasaganlar. Bik matur indi. Fani sahibi mene şuşunu buraya gitesiniz sizge giredik. Hoca nasıl spektakle oynayıp şakandan sonra bulgan idi o. Benim bunda uylap da tırmadım. Başıma şunday bir tarih geldi. Kimlik şuşunday şeşak bukette bilen ağız açıkanı vardı. İftarına mene şulay başlap jiberemiz. Kimlik kilegi var. Mene yazlığız deyip. Amalar elbette şuşu yazgan komentariylar sonuna karab, onlar bilen birge ilimtege kireler. Onlar bana rahmetli, men özümün tamaşaçılarına rahmetli. Temli aşıyız, matır yaşıyız diye tesir kileydi. Mene şu şunday alımlarda elbette kullanırga mümkün. Lakin bular bizning eng so'nggi shiratda, birinchi shiratda spektakllarimiz. Chunki bizning tomoshachilarimiz Qozondagina, Tataristondagina tugul, bu butun Rossiya bo'yicha, Finlyandiyada, Turkiyada, Avstriyada, butun Pribaltika illarida, ular butunisida Allohga shukr aktivistlar yozilganlar. Masalan, organizatsiya bir türlü informatsiya beradi, reklamani. Shunda qaynagan bilan непосредственно o'z kishi deb aytamiz. Endi biz artistlar sahna ortida butunlay ikkinchi turli informatsiya beramiz. Ularga albatta shu qiziqroq. Shuning uchun biz masalan endi sahna ortida necha grim solamiz, bizni necha kiyindiradilar, necha etib rol yotlaymiz. Shu shunday tomoshachi ko'zidan yashirilgan ayberlarni chiqarib ko'rsatadiga bizning zo'r plyusimiz bor. Shunga ko'ra bir nechta sotib oluvlar yo'q. Bunda bardik har bir artistning o'z auditoriyasi kimni saylab olar. Mo'yinda drama artistlarini qarang, jirshi artistlarini olarni butunlay ikkinchi trayektoriyalarni butunlay ikkinchi padashi. Biz mana shu shunday kollektivniy nida ishlaganga ko'ra bizni butunlay ikkinchi yo'nalish. Nigina bo'lsa-da, nigina oqsha to'lasangiz-da, ko'pmagina ayberlar bo'ldirsangiz-da, ko'pmagina shu kodlardan saqlanirga tirishsangiz-da, agarda sizning postingizdan ixloslilik bir kelmaykan, agarda siz o'zingizning bilmayman-da qo'shingiz bilan sizga 10 kishi yozilganmi, 50 kishi yozilganmi, ular bilan ixlos to'g'ri ekansiz. Siz qilasiz ekan, uni ertami so'ngmi baribir siz yashaklar. Donir aytmishli, birinchi shiratda sizning hislaringiz yo'naltirilgan bo'larga tegish, maxsus degan o'rta mazurga bostirishni tugul, ixlos bo'larga tegish. Siz oshiqdan oshiq bo'larga tegish. Agarda sizning og'ir momentingiz bor ekan, siz oshiqdan oshiq qilamish yordam so'rag'iz. Bunda ko'plardan tovushlar shunday bu hodisa vaqtida yangi bir kategoriya kirtirgan o'ylaganlar edi. Tatar tele boshqari degan. Tatar boshqalar. Biz buna qarshi chiqdik, chunki Tatar o'zini ayirib, boshqa o'zini ayirib. Bu ikki orada konflikt keltirib chiqargan kim bo'lsa, biz buna qarshi chiqdik. Ham internetda o'zimizning fikrlarni aytdik o'rinlarda. Natijada bundaqa diskussiyalar bo'ldi, ham ondan so'ng tablo o'rnida diskussiyalar bo'ldi. Direkt boshqalar yog'idan qo'yib kishilar anglamadılar. Masalan, Facebook'ta o'tirishga boshqasidan yo'ldoshib familiyali shaxs o'zining yolg'iz fikrini bildirdi. Lekin oxiratda fikr aytamiz. Mana shunday yo'llar bilan natijaga erishilgan bo'ladi. Bunda kelgan mas'ullarning Teshkov afandi aytuv bo'yicha oddiy kategoriya bu hodisa vaqtida bo'lmayshaq deb aytdi. Shunga ko'ra ishtiroklar bilan qo'ygan vaqtda ona kirib qolishlar ko'p bo'ladi. Bundan 1000 yıl ilk yazılgan bir kitapta nadan deyilgen, nadan sizin bu yaplar 90'dan nadan, tiki yaplar 90'dan nadan. Şunun şekilde bile sizin gülleri bilinmeyin, alık işi kartılığına koydağına. Emme benim nersede, uzunun uklilerin, studentların, uzunun şakirtlerin simden uzup gitkenler iken, simden kut bilerler iken bunun için kuanırga gerek. Bana bir kuanı bıdıram. Şimdi bunları biz bilmeyiz. Şimdi bizden okuşlarımız, şakirtlerimiz bile. Hem şimdi bu zaman bilen yaşarıga gerek, şuna göre bir umuşlar. Ama benim eylesi kilgen fikrim, niçin ben bayana yarsıkta koydum, yarsıkta yaramıyordum bu yaşta kişiye. Bana feniş silegenden sonra benim şimdi o tiskerle emotyalarım şok dikimidir. Bana bizden bunda jiyılımız, bunda sileşuları biz, bunda ştab, bunda Rüstem Efendi'nin kiloları, yanlarım, kiyulerim gitsinin işimine. Şuna göre bizden bunda jiyılıp sileşular, başkalar bizden tuğan, gaziz Tatar tilimiz için, Tatar halkı için, eğer de o yok iken bunlarını siz dilese koyda bu fikirleri işte basın, felenge basırga, tügenge basırga, felenge,
Endi reklamlar hazır. Elbette kavuş bir mesken mümkün. Lakin ekinde üretirge gerek bizning. Buna bir telefon ismini topkan şuşundan, eli bizning başkalarımız da nişi gidip halkını ünettirirge, hem buna şuşlar arkalı sizin kişenliğiniz, indi olar bizning tilimizni saqlarga, halkımızın milli anın üstürürge yerden gitsin idi. Buna men şuşunu tileyim. Eğer de gerek bulayken sizge, elbette ki bilim gerek. Tarihini bilirge gerek, medeniyetini bilirge gerek. Buna biz bunda az mı çok mu bilebiz, gereyken bizden faydalanırız. O ülkede indi biz sizge yerden biterbiz. Yine bir mertebe indi sizden ütinip sorayım. Buna bunlar indi bizim halkımızga, dilimizge şuşuna hürmet etsin idi. Kalmirski yakka bir girilmegi cemaatler, anın bilen tegir nerse deyip alçı da gerektir dünyada. Lakin bizim üzerine koyulgan tip maksatlı şuşu. Hem Rüstem Efendi hayal edersen, mimine meskelde de bulganım var. Onlarda şartlar kazanına kararında da kıyırlar. Lakin onlar işliler, dilini tırgızdı, milletini uzağın kurtarı boyunca reşroşlar uyuşturdular. Rahmet, evet bizde kazanda buna uyuşturulan damdan geçiklerimiz var. İktibarınız için rahmet. Ana mümkünçilikler bulanda biz sizni kabul uşaqlar, servisatlar koyarışın olimpiyalara şükürlerde. Şunun için bizim millet ne birinci kirat, balgal bardanın stratejisi bu. Dili de, edebiyatı da, vizisi de, yaşlarında kurtarıp bütün problemlerle şu çiftlerde bizim kim niçikliğinde çiftlerde sürdü bu problemlerle kurtarışlar. Sosyal şirketler bizim için külli yaşadığı muhiti tül bilmeyenler için iki türlü üç türlü tutar kişisinin indiler aralaşış arasında hem minimum indi belki yaşlar yaratmaz bu var bilim çıkana. Elbette telesene yazıp koyarga var da resimde koyarga lakin var bilim şunda bizim de koyamam kişilerin okuyun bilim alan. Anda karamasam ben bütün adam kalıyor. Lakin eteler sosyal şirketlerde bitirgen mümkün değiller. Nindir başka birler kilediler. Allah saklasın bilir. Lakin bizge tutarlarga ama iktibar gerek mi? Ele bizim tutarının 90%'ı internette kirmegen. Bu 70-60-70%'ı kirmegen. Ülkenlerinde şulay yok migrakta kirmegen. Demek barbar kiregen. Çünkü bizim sibilgen şimdi biz şunda jilalarız kılcan. Sağlığında ayga kara. Oyga şarşın kuzibi savunğanda kora internet'e, kuzibi'nin Türk'ümüne şuna karası. Bir gerek de karşı bu vakta WhatsApp sorup gittiğimde, ben şakına olga gitmegemin Hatip abidan. Instagram'da kırıga yaratmıyorum çünkü yanında şimdi motor kişiler, motor hareketler, siz indi. Karayım lakin bizim sirak duyuyorum. Lakin yaratam Facebook'na, dostlarım da bir 2000 bulay indi, kontakte de 2000. Lakin kontakte de benim 5000 fotoğrafya var. Kimdir kirip arıyorlar indi, stüdyolarım var. Benim yaşta kişiye bir yıl bilet mi şey ettim, arıqna edip sanayım, artık taraşmayayım da artırga. Hem jarenli evrler koymayayım. Bilim gerek bulan kişi, şimdi jarenli informasiya, siyasi bulan kişi, rastı karasın. Hem bizge bir gıbratte evrinde bu internet kakırganda bir de sosyal şirketlerde bizge zakon bozup Allah saklasın strafka yakında tırmagayla kurmasına gerek. Bir çingilgine elektrikler hem müzikasının bütün kuvvetlerin hem nindir fikirlerini çeşitli bu gitmemiz ahlaki hem siyasi yüzüne. Ondan sonra müzikas kıskanırsın. Bana ben nişeme yok şu şimdi işte şahına birindiken hem sizin orada basıp duram tutmaganlar iken demek prokurorumuza göre başkalarında göre bir vakıtta da zakon bozgan. İlle 3 yılda yani bir reklamasyon alganım yok. Hatta azadlıkta 15 yıl işlepti. Bir vakitte de jalıbı yazanları konsulta çapırdılar. Çünkü sosyal sektörde rehatlar ihlas silagız. Lakin gülgüne kızık buna bulmaz ol. Ciddi birlerde bular yani. Hem tağı bir imçımlısı dibeytim beni eyteler. Buna Bami, buna Hatip abi, buna kağıt eybetme, internet eybetme. Televizyonu koramayız, şimdi yakamat gelip çıkar. Abidne çünkü bilimli, milli canlı kişiler kağıt karıyı, hemen gazete karıyız, jurnal karıyız, kitap çıkarırız. Yaşlar kıla, şimdi nerse korap olmaydılar. Hatta derslikte de, Amerika'da matematik derslikte klip olmuşluğunu bulamayız o. Kağıtdan vazgeçerken mümkün değil diye eytemdeydi. Lakin bir eytem. Minanlar uzun şimdi başta afarizm için tabuşunda. Ağayla Türk content hem informasyon bulsa o elektron nasipte de o kağıtda da o kitapta da jurnalda da televizyonda da ana videoda da eğlendirip bular tavuş spektakline de eğlendirip bular. Bulmasaydı o yok indi buna ihtibar ederiz
boş kişinin onun saytında da boş, gazetinde de boş, hem de başka tiller eder. Yege verir için diler Rusça bir gerekti. Başı sevmegen bala ihtibar ederiz. O kimyanı Rusça da bilmiyor, Tatarca da bilmiyor, İngilizce de bilmiyor. Şuna göre ben de takdim edeyim de rahatlanıp köp türlü multimedya malumat neyinde uçrarışık. Hem eydağız her kaysımız buna bir işçizler Türk'ümde yaşayayım da. Hem bir gerek takdim bir 30'lar WhatsApp Türk'ümde. Buna WhatsApp çok neresi eken oldu. Niçin kildik biz? Benim malay, 13 yaş, gül internetçilerde enimin bulaşakman kileşekte blogger'dayım. Hatta bayan kaçırayım. Nimekin niyesi ikensin, kontakta bir göratmıyorum. Facebook'ta da oturan, Instagram'da da oturan, ona korsa da men köprek kitaplar okurga yaratam. Bala işi koygan, bir daha böyle zamanda da kalmazka değil. Şuna göre bugünkü uçraşıma bir şartım, ben bir netice yasadım. Kontakta oturganda mine fotolar kuyalarım da var gayma. En köp mena like buldu, abim benim tüge kamerada aç yapışında birinci ürün aldı. Hem şuna şunday köp like var dedi, o kişisi koydum yanımdayım. Kongresinin saytında, Tatar Kongres var. Şu 50 video abzorun her kaysında Tatar matbuatına uzatı verdim. Yuvanlar kızgısı o yuvan gazet, atnağa bir şey diyen söz. Yigitler oynap oturmağa şunu kırıp qaragızalı. Men xiyallanam, mana sizning saytlaringizga ham o'zingizning video bloglaringizga obzor ishlarga. Yani men blogerlar obzorda ishga olam, rahim etib murojaat etingiz. Tatarlarda tege Instagram baribir tege 200 mingga o'stirga mumkin, mana shirishlarning bo'lsa da, qo'yib. Hozir bitali parallel ravishda bir qator o'sarlar so'nggi 1-2 yilda YouTube qaraysizlar. Hozir Sobchakda YouTube'da, Parfyonovda YouTube'da, yo'qolgan bo'lsa Parfyonovlarni jurnalistika YouTube'ga qo'shdi. Zo'r aqshalar bilan yasaylar televizion topshiriqlarni YouTube'da ko'rsatishgan. Ham YouTube'da ular millionlarcha qarovchiga. Tatarlar Naqatibabayda tatarcha ishlaymiz deydi. Mana bizning сөйләшкән бар. Интеллект bilan da Rustam Isfaqi bilan bahslashdik, ayman. Mana biz ikki bitib tatarcha YouTube topshirishlik, mana bit YouTube продвигать etib olganda. Mana nishik bunda YouTube butunlay tatarlardan chetda qoladi. Mana hozir Remzilabayda 50 topshiruv chiqardim deb. Har birisining 200-300 qarov. Bu betinde yok degan söz. Unikal topshiriqlar, uni montajlagan, uning sig'imlari bor. Sizning nima fikr? Aqlli kishi 20 kishi qarasa da bir kishi bu. Chunki 20 aqlli kishi bilan reklama berib bo'lmaydi. Reklama beru nechun kerak? Mana shu sig'imlarni. Yarida sizning dunyo studiyasi bor. Mana bundagi mana masalan 40-50 kishiga nechik YouTube kanal bo'ldirgan. Bari reklama sotib qana montajga to'larga kerak. Kimenda 5000 video operatorga to'larga kerak. 2-3 ming kimenda. Qo'yan keladi. 20 kishi aqlli kishi bilan kelmaydi. Tatar tilini o'stirish internetda mumkin. YouTube'da shulay mumkin. O'zbekistonda biz shulay bilamiz. Masalan, har xil videolar bek populyar bo'ldi. Ular 200 minglagan. Shulay kishilarning ichida ham ishchidan degan bir bor, ma'rufim degan bir bor. Ishchidan ishni shulay qarab turadilar. Kishini ishlaydigan, ya'ni kishilar o'zini ham kishilar oldida nima bo'lsa so'z bergan vaqtda bergan ekan, bu kishining akkauntini qarg'ishlar sonini ortadi. Hem şu şeyin yardımıyla şöyle popülerleştirip kişilerine özünün аккаунтına tartırgan mümkün. Люди о нас уже реально сейчас знают. Вот эта работа, которую проводим мы, она не просто так, она направлена на то, чтобы татары между собой общались, знакомились, помогали друг другу. И вот это, получается, наше действие, все, которое мы делаем, оно направлено на то, чтобы люди общались, помогали друг другу. И также призываю вам, друг другу, живя здесь, в Казани, помогать хоть чем, хоть контактами, возможно, да, вот у меня каждый день очень много запросов, то есть все знают, что вот есть такой человек, координатор, можно сказать, татар в Москве, и мне вопросы разного рода могут прийти, там элементарно, там, о, Sizlerine çok rahmet, elbette kunakka kiyiligiz. Әлеге шараға шақыруны қабыл етті. Мен бик тілеп, бик рәхәтләнеп килдем. Һәм бигрәк таным бүгенге көндә, бүгенге җәмгыятьтә бик популяр булган Instagram шелтәре аша пропагандалау бик
интернет аша төрле әйберне пропагандаларга була. Шул ук вакытта мәхәббәтне дә, шул ук вакытта явызлыкны да, шул ук вакытта товарда сатырга була. Һәм инде безнең татар милләтендәге менә шушы Инстаграмны үстерүдә хас алымнарны ишетәсем килеп килгән иде. Үземнең сата торган әйберемне дә күршегә кертеп бирә алмыйм. Әгәр мин шушы әйберләрне белсәм, шушы әйберләрне өйрәнсәм, компьютер телендә сөйләшәм, интернет телендә сөйләшә алсам, миңа ул әйберне сатырга җиңелрәк булыр иде. Шуның өчен дә һәрбер кеше бу телдә сөйләшә алырга тиеш. Шуны тәскиле мәсәлән безнең шушы татар телендәге булган сату әйберләре бар. Мәсәлән, шул безнең мәсәлән китаплар бар, татарча китаплар, һәм башкалар, аларында да менә шушы яңа социаль челтәрләр аша сатуны оештыра алсак, алуның тагын бер юлын күрсәтәләр бит инде алар. Шуңа күрә мондый современный авыллар өчен дә, пенсиядәге яшьләр, пенсиядәге кешеләр өчен дә мондый очрашулар кирәк.